Très bonne fin de semaine à tous. Le Togo accueille le mois prochain le sommet sur la sécurité maritime. La HAC appelle les médias à mettre l'accent sur les informations locales. Dans ce journal, nous allons parler des causes des maladies du cœur. La Voix du Zion. Bienvenue à tous. Le développement des titres. Le Togo accueille le mois prochain à Lomé le sommet extraordinaire de l'Union africaine sur la sécurité, la sûreté et le développement en Afrique. Nissao Nyofam, ministre togolais des Transports. Nous savions qu'il existe la piraterie maritime et c'était dans certaines zones très éloignées de nous, très éloignées de nos côtes, très éloignées du golfe de Guinée, profitant de certains événements, certaines circonstances du moment, la piraterie s'est installée donc dans ces zones. Je citerai par exemple le golfe d'Aden autour de la Somalie. Mais depuis quelques 2-3 années, la piraterie est arrivée dans notre zone. Or, le commerce aujourd'hui est assuré à plus de 90% par la mer. Les échanges commerciaux, le transport du fret et le transport maritime participent beaucoup au développement de nos pays. Nous n'en voulons pour preuve que tous les efforts que les chefs d'État et de gouvernement en Afrique concentrent pour développer, pour améliorer le secteur maritime. Le Togo est la côte sûre contre la piraterie maritime. C'est le résultat des investissements, de l'apport des capacités que Lomé fait pour l'amélioration de son port. La lutte contre la piraterie doit posséder le quotidien des Togolais. La bataille contre la piraterie commence à terre. Dieu merci, nous sommes à l'abri de ce qui se passe dans certains pays de l'Afrique de l'Ouest. Les filiales djihadistes, les réseaux de criminels de toutes sortes, ils s'opèrent à partir de la terre. Les pirates partent de la terre pour aller attaquer en mer. Et en tant que transporteurs, nous sommes concernés parce que c'est nous qui transportons tout le monde. Nous devons nous sentir concernés. Du moins que nous avons le devoir de participer à cette conférence pour que les décisions qui vont être prises par les chefs d'État fassent en sorte que la piraterie maritime s'éloigne de nous et que nous puissions bénéficier du transport maritime. Nissao Nyofam, ministre togolais des Transports. Rappelons que la communauté internationale célèbre ce 30 septembre la journée de la mer autour du thème « Les transports maritimes indispensables pour le monde ». L'importance du rôle joué par les transports maritimes pour aider et soutenir la société mondiale d'aujourd'hui donne un sens aux travaux de l'Organisation maritime internationale qui va bien au-delà de l'Institut elle-même. La Voix du Zion. Le monde entier a célébré le cœur hier 29 septembre. Cette journée vise à encourager les bonnes conduites pour se protéger des maladies cardiovasculaires qui sont la première cause de mortalité dans le monde. Professeur Agwe Akwe, chef service au CHU Sylvanus Olympio de Lomé, chargé de prise en charge des maladies de cœur, nous parle ici des causes des maladies du cœur. Les maladies du cœur peuvent être de deux origines. Quelquefois, les enfants naissent avec la maladie parce que au cours de la formation du cœur, les orifices et les vaisseaux ne se sont pas bien formés. Ça, c'est ce qu'on appelle les pathologies congénitales, les cardiopathies congénitales. Les autres maladies sont acquises au cours de l'évolution de la vie. Les maladies acquises sont liées à des infections par une bactérie qui s'appelle Streptocoque bêta-hémolytique, qui attaque la gorge d'abord en faisant des angines de gorge, et puis après, la maladie vient de façon progressive vers le cœur. Selon professeur Ogwe Akwe, il faut amener le malade à l'hôpital. Ce qu'il faut faire en réalité, c'est que lorsque vous avez un enfant qui est malade à la naissance ou très tôt dans le bas âge, il faut amener l'enfant vers l'hôpital. C'est le premier recours. Amener l'enfant voir le pédiatre qui est formé et préparé pour faire la part des choses entre ce qui revient au cœur et ce qui revient aux autres organes. Et si c'est le cœur, il fait référence aux spécialistes à Lomé. Et comme ça, l'enfant est pris en charge très tôt. Et si l'enfant doit être opéré, il y a des ONG qui nous aident et ces ONG peuvent les aider pour que les enfants soient opérés à Lomé comme on essaie de le faire ou alors à l'étranger. La Voix du Zio. Nous sommes à quelques jours de la rentrée des classes. Comment les parents doivent-ils choisir les établissements scolaires à leurs enfants? Nomagnon Pierre, conseiller en orientation scolaire à la retraite. Le choix doit se faire sur certains critères, plus particulièrement voir si l'école peut faire réussir son enfant, surtout dans les privés. Il y a certains privés qui ne sont pas reconnus par l'État. Nous avons en mémoire encore le cas de certains privés. À la fin de l'année, l'enfant ne peut même pas se présenter à un examen officiel. Donc, il faut que le parent se rassure. Il faut qu'il soit convaincu que l'établissement est reconnu par l'État. Il faut qu'il soit sûr que l'établissement, à la fin de l'année, peut délivrer des diplômes à l'enfant. Nous connaissons également des établissements qui ne peuvent pas fournir des diplômes à la fin de l'année. Donc, dans tous les cas, le parent doit demander à voir l'agrément que l'État a accordé à l'établissement. Au cas où l'établissement n'est pas en mesure de montrer son agrément, je crois qu'il est préférable de s'abstenir. Les enfants doivent aussi être associés au choix de leur établissement scolaire. Nous ne sommes plus à la période où les parents imposent des choix à leurs enfants. Ici comme ailleurs, nous recommandons la communication en famille. On s'asseye en famille et chacun donne ses raisons. Pourquoi l'enfant préfère tel établissement? Il donne ses raisons, le parent l'écoute et pourquoi le parent lui préfère tel établissement? Le parent aussi développe ses motivations, ses raisons. Je crois qu'à partir de ce débat, on pourra ensemble choisir une école qui peut réussir à l'enfant. Pour qu'à la fin, l'enfant ne dise pas que c'est son père qui l'a obligé à choisir cet établissement. Et que les parents aussi ne disent pas que c'est l'enfant qui a voulu coûte que coûte aller là-bas. Donc il faut toujours faire ce qu'on appelle la communication dans la famille, la communication parent-enfant. Nomagnon Pierre, conseiller en orientation scolaire à la retraite. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Ce 30 septembre, c'est la journée mondiale de la traduction. Elle est fêtée comme chaque année lors de la fête de Saint Jérôme, le traducteur de la Bible qui est considéré comme le saint patron des traducteurs. Il a été le traducteur officiel de la Bible en langue latine au IIIe siècle de notre ère. Sa Bible est encore connue aujourd'hui sous le nom de Vulgate. La FIT, Fédération internationale des traducteurs, célèbre cette fête depuis sa fondation en 1953. En 1991, elle a lancé l'idée d'une journée mondiale de la traduction officiellement reconnue pour montrer la solidarité de la communauté des traducteurs dans le monde entier afin de promouvoir les métiers de la traduction dans les différents pays. Le thème choisi cette année est Unissons les mondes grâce à la traduction et à l'interprétation. Qu'est-ce que la traduction? Jean-Claude Tegbe, traducteur agréé à Tsévié. La traduction, c'est le fait de traduire quelque chose d'une langue donnée, c'est-à-dire la langue de départ, à une langue cible qui est la langue d'arrivée. Supposons que quelqu'un t'amène un document à traduire. Si le document est en français, on me demande de traduire ça en anglais par exemple, c'est ce que tu vois que tu traduis. Tu traduis exactement la chose et seulement certaines fois, il y a certaines choses qu'on dit dans la langue de départ qu'on ne dit pas exactement dans la langue d'arrivée. Donc tu dois dire ce qu'on doit dire dans la langue d'arrivée pour que quelqu'un qui va lire va voir que cela tient. Et il y a la traduction au niveau des documents simples et il y a la traduction également au niveau des diplômes, des attestations, des naissances. La traduction, selon Jean-Claude Tegbe, revêt d'une importance capitale. Elle est importante dans le sens que ce n'est pas tout le monde qui comprend une langue de départ. Si par exemple tu es togolais et tu dois aller postuler à un boulot ou bien tu veux fréquenter dans un autre pays, ces gens-là ne sont pas systématiquement obligés de voir le diplôme que tu as en français. Si tu dois les transcrire ou bien on doit faire une traduction systématique pour que ça facilite la tâche à ces gens-là pour savoir quel est exactement ton profil. Donc traduire chez nous ici au Togo, peut-être on prend un pasteur qui veut prêcher en anglais et alors que l'audience comprend l'éwé ou le français, il faut nécessairement quelqu'un qui va interpréter. Là-bas, il y a la traduction. qu'on appelle interpréter. Donc là-bas, c'est que la personne parle directement. Toi, tu redis ce que la personne est en train de dire dans la langue cible pour que ceux qui sont en train d'écouter puissent comprendre. Actuellement, au niveau de Israël, il y a les funérailles de Shimon Peres et même les chefs d'État africains et d'autres pays sont là-bas. Quand ils parlent, par exemple, dans leur langue et qu'ils comprennent bien au niveau de l'Israël, ceux qui comprennent français, automatiquement, on a besoin de quelqu'un pour traduire ou interpréter ce qu'ils sont en train de dire. Sinon, les gens là seront là-bas dans le bleu. Ils ne peuvent rien comprendre. La traduction est très importante dans ce sens que ça permet à celui avec qui tu communiques de savoir au moins ce que tu es en train de dire. Parce que quand tu parles et l'autre ne comprend pas, ça veut dire que peut-être vous ne communiquez pas. Vous communiquez, mais il peut y avoir un peu de méfiance. Mais si l'autre aussi comprend ce que tu es en train de dire, là, vous pouvez communiquer. Qui peut être traducteur? Pour être traducteur, il faut aller à une école de traduction. Et il y a certains qui sont partis à l'étranger pour faire des diplômes en traduction. Mais aujourd'hui également, lorsque par exemple tu exerces le métier de traduction avec quelqu'un qui est agréé, avec un temps, si la personne là voit que ce que tu es en train de faire est bon, il peut te donner une attestation et tu constitues un dossier que tu déposes à la cour d'appel de Lomé qui vont étudier, voir ton sérieux et après ça on te donne une invitation et tu vas aller faire un test psychiatrique au niveau de CHU campus. Et après avoir fait ça, ils vont tester, voir si réellement tu peux exercer ce métier-là. Parce que si tu traduis quelque chose et c'est erroné, automatiquement, ça va créer des problèmes. Ça peut même amener des gens en prison. Et ça peut même amener toi-même en prison aussi. Donc, avant qu'on ne donne, par exemple, l'agrément de traducteur à quelqu'un, on va vraiment vérifier, hein, la moralité et aussi le problème psychiatrique de la personne. Est-ce que là, et également, supposons que tu veux être par exemple un traducteur agréé au niveau de anglais, français, anglais, il faut que tu aies la licence ou la maîtrise et après tu aies travaillé avec quelqu'un qui est agréé, qui exerce le métier et là tu fais le dossier et tu as ça. Jean-Claude Tegbé, traducteur agréé à Tsévié. À l'occasion de cette fête, l'UNESCO et les Nations Unies demandent aux États membres de soutenir l'initiative et de protéger la richesse des langues de la planète. Selon la Déclaration universelle sur la diversité culturelle, la diversité culturelle est aussi nécessaire pour le genre humain que la biodiversité dans l'ordre du vivant. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Blessine Kossonia, réalisation Mustapha Yolou. Le rappel des titres. Le Togo accueille le mois prochain le sommet sur la sécurité maritime. La HAC appelle les médias à mettre l'accent sur les informations locales. Dans ce journal, nous avons parlé des causes des maladies du cœur. Nous vous quittons avec cette citation. La vie est tellement ironique. Il faut avoir connu la tristesse afin de savourer le bonheur, le bruit afin d'apprécier le silence et l'absence afin de profiter de la présence. Bon week-end à tous. La voix du Zio. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo mixɔ miaƒe egbedone amewo eyi nyuietɔa gade ne mia anɔ du ase dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyasemɔwo dzi. Yolumutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔwo ana mi miase nyatakakawo. Hake wɔ gododo kple ƒugome nyakakadɔwɔƒewo ƒe tatɔwo etsɔ va yi le Tsevie. Etsɔ si gbɔna. Enye ame tsitsiwo ƒe ŋkeke nyui le xexea me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Hake nyakakadɔwɔƒewo ƒe nyawo gbɔkpɔha ƒe agbonugla yeyeawo do go kple ƒugonutome nyakakadɔwɔƒewo ƒe tatɔwo etsɔ va yi le Tsevie. Aƒetɔ Zeus Aziaɖuvɔ, Hake dɔwɔƒea ƒe agbonuglawo dometɔ ɖeka, ɖe nu me ku ɖe gododoa ƒe taɖodzinu ŋu. Míva be míado go kudo journalistewo kaka míkpɔna journalistewo menya gbɔe. Mi miate gblɔ be yewoadza kpɔ ame ɖewo menya gbɔ kee miava do go wo. Donc ne wova axo ɖe mea alo ne wova kɔ ɖe mea, wole asi nya le woanya be wova kɔa me. Gake ne nuɖe dzɔ ne wodo aƒea, woabe ame ye ke va yi ŋsɔa ye do aƒea míva kpe ɖe eŋuti. Nene be ɖo la nɔewo hã. Donc míkpɔe be ehiã be míayi míame tɔ journalistewo gbɔ ame ko míwɔna dɔ kudo. Míaɖe mía ɖokuiwo sɔ fia wo, míagblɔ nu ko mídi be míawɔa, eye míase wo tsã mo problemwo, eye míakpɔ aleke míawɔ edɔ ɖo la sɔ yi ŋkɔ. Donc enu be nyi wowɔe le Tapaon, Kara, Sokodé, Atakpame, Kpalime. Donc atsevia, míva le do go kudo journaliste kowo le wo region maritime, ame ko gogo aƒua gbɔa. Donc míva va wɔe nyi be mía ƒoƒo kudo wo eye míanya nu kewo le dzɔa. Wotsɔ anya be a ame yewo tsã va kudo susu bu. Le Aƒetɔ Zeus Aziaɖuvɔ ƒe numeɖeɖe nu la, Le Aƒetɔ Zeus Aziaɖuvɔ ƒe numeɖeɖe nu la, Le Aƒetɔ Zeus Aziaɖuvɔ ƒe numeɖeɖe nu la, nyakakadɔwɔlawo ƒe dɔwo ƒe se dzi wɔwɔ ye ana woxa woƒe doa ƒe dzedze nyuie. Nu ke le vevitɔe nyi be woe ɖo la na míaƒe dɔ la ɖe vi. Ne journaliste wɔ wɔme dɔ nyuie ɖea, problème ɖe kpe mana nyo o. Gake tsa me dɔ la zɔ nyuie ɖe woabe eh haki ava ewɔ dɔ nyuie ɖe lo ŋutsu radio yɔ ŋutsu télé yɔ ŋutsu presse yɔ donc ame ko lɔ journalisme me dɔa wo ɖo la na eye dɔ ɖe kpekpe ase le ŋuti meme no kafla no sɔ lãwo ŋutɔ tsa se ɖe li tso dzɔdzɔme ke meme lãwo ŋutɔ tsa wo respecter na donc egɔme nyi be míagbetɔ tsa míwo andewɔ ne wɔn mía mi ɖo ŋusẽ Mawu na ŋusẽ be míate míagatrɔ sebuwo asɔ tu míame ɖokuiwo alo dɔ kowo míwɔna donc neneme nuwoa mi ɖo la wɔe anɔ respecter. Aƒetɔ Zeus xlɔ̃ nu todzinɔlawo kple edɔdɔlawo ɖe woƒe kpekpeɖeŋu wɔwɔ na nyakakadɔwɔƒeawo ŋu. Ame kewo tsɔ sena radiowo, wole nya be woɖo la kpe ɖe radiotɔwo ŋuti. Ne wosɔ communiqué vɔ wola tu fee, ne woŋu tu fee o, afi ke wola kpɔ ga la sɔ nɔ tu fee na amewo o. Wole nya be ne radioa va bua esɔa, ŋgba ya va va nɔ passer na ame kunɔwoa, ŋgba ya te va gblɔe le radioa dzi egɔme nyi be nuke dzɔ. Egɔme nyi be. Radio ŋgbate le tu fe na amewo eva tu mɔ. Donc amewo sia la nya be radio me nya, ezu ame sia ame nya. Ne wotsa va, ne wodza passer communiqué ŋgba fa vi o. Ne wobe kponu agba kaka ne la gba ɖedzi tsa ne tsi biene. Va ɖi ka sɔ va bie ɖeka omu de presse tɔ dzi o. Esiae nye Aƒetɔ Zeus Aziaɖuvɔ, Hak ƒe agbonuglɔ dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. Aƒenɔ Amavi Philomène Mɔkpɔkpɔ Nyakakadɔwɔƒea ƒe ɖoɖowo dzikpɔla ɖe eƒe seselelãme ɖe ego. Egbea hak ke nyi dɔwɔƒe yi kpɔna míaƒe nyawo gbɔ ado gbegba kple mí le Tsevia. Enu nyui ɖe ko wònyi. Woabe taɖodzinu enye be woa ƒo nu kple mí, vevetɔ eyime ke ame nyi yeyewo nyi wotsã. Ele be woadze si ame yiwo míawo hã míenye alo ame yiwo wodza wɔ dɔ kple. Nu kae míate ŋu biɔ tso wo gbɔ dzro? Nu yiwo katã míbiɔna wo kokokoe mílala kpɔ woa, mísusui be kple ame yeyeawoa, nu mawo atɔ afɔsɔsɔ. Mímegblɔ ame yiwo wɔ dɔ va yi sã womewɔ woƒe dɔ o, wowɔ woƒe dɔ nyateƒe, vɔa ɖeko nuwo meyi ɖe ɖoɖo nu o. Enu blibo va zãna ko abe haka le abe kpovilétɔ le míaƒe megbedome ene, vɔa meɖo la nenema o. Ta mídi be haka nenye etɔ alo enɔ na mí, mía míenye vi nɛ, ne nu sia nu wòate ŋu zɔ le nɔnɔme nyuietɔ me koa, kpe ko míado nɔ ɖe gbeƒe. Egodoa ta agblɔ be, Nu yiwo katã mígblɔa, míeɖe kuku nɔ no woli tata nu ne woatrɔ asi le ŋuti na mí. Esia nye Aƒenɔ Amavi Philomène ƒe enumeɖeɖewo. Egbe ƒe ɣleti asiekɛa ƒe ŋkeke blatɔ̃a enye egbegɔmeɖeɖe ƒe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Dukɔ Ƒoƒuawo ɖo ŋkeke sia anyi hena dzesidede gbegɔmeɖeɖe ƒe vevienyenye le dukɔwo me. Aƒetɔ Tegbe Jean-Claude, nufiala kple gbegɔmeɖela de dzesi ɖe nu me ku ɖe gbegɔmeɖeɖe ƒe dzɔƒe kple taɖodzinu ŋu. Gbegɔmeɖeɖe ƒe azã ya wole ɖuma, enu veve ɖe be nyi. Enu be nyi be ga aʋa gã ɖe dzɔ le xexea me va yi woyɔ be deuxième guerre mondiale. Le deuxième guerre mondiale ma mea ke Amerikatɔwo wodzi be yease nu ke Japantɔwo le wɔwɔ ma ke wova dzi be wo leke yewoaka nya be nɔ be ame yawo ɖe nu yawo le gbɔ yewova yewova dze agbagba yewo ɖe machine ɖe to be machine ma nenɔ ɖe gbea gɔme. Enu yi mi nya koe be nɔ machine la te ɖe gbe gɔme ya vɔa ne agbetɔ mele geme oa enua mate nya wɔ si be leke edze o. Egbegɔmeɖeɖea ne be ame ɖe le gbe ɖe dom ye wòtsã le le egbe bu dom ma, ne be ame ma mese gbee le se o vɔa mi kui mi ɖo aƒo nu ƒu ehiã koko be ame ɖe nenɔ gema ne ba te va ɖe gbe ma gɔme ne ame kpɔtɔewo ne se gɔme. Ne mi tsɔ si be pastor amea tso si be America be yeava gblɔ Mawu nya na amewo le Tsedze fia alo le Togo fia ye be zu be English gbe koe amea se ye be le English gbe ma do ma ne English a ɖeɖe ko be le do ma ne ame ɖeke mese English o ke nya yi gblɔm mele ame kpɔtɔewo mate se o. Kɔa ehiã be ame ɖe koko ne se English ke se do ame ma le ne ba se ʋegbe ke amewo sesẽ ne be ne le ne le English dom amea nanɔ trɔ le eƒegbea me zi ɖeka ye nya yi amea le gblɔa enya ma pɛpɛpɛ be ɖoa nu gbɔgblɔ mee ma ne be amewo tsã woate se nene ƒe nu gɔme ne woatsɔ ɖe le eme. Aƒetɔ Tegbe eɖe nu me ku ɖe gbegɔmeɖeɖe ƒe vevienyenye ŋu gblɔ be. Gbegɔmeɖeɖea ele vevie ŋutɔ. Ne egbegɔmeɖeɖe meli oa, ela ɖe fu na ame ɖewo woase woa nɔviwo gɔme. Elabe le xexea mea, ne be mi kple ame ɖe mibe miaƒo miaɖo dze alo ehiã be mi kple miado go agblɔ nya ɖe vɔ ye enya ya be yeagblɔa, gbe yi be se woame se nene ƒe gbe oa, ne ame ɖeke meli la te ɖe eme na wò oa, ke mi kple mi miate se nu gɔme ne mia nɔewo mo. Donc gbegɔmeɖeɖea enu veve ɖe be nyi. Ehiã godo be ame ɖe koko la srɔ̃ nu ku ɖe nene ƒe nua ŋuti. Egɔme amea ɖo la nya gbea me vea nyuiɖe. Ne si be ame ɖe le do français gbe, le ɖo la nya français gbea nyuiɖe. Ne ame ɖe le do ʋegbe tsã, wòtsã ɖo la nya ʋegbea nyuiɖe. Ne le le ɖe ɖe enya me le gblɔ le français gbe me le ʋegbe mea, ne ŋgba va nɔ alakpa dam o. Ne wotsɔ yi kodzoɖoƒo vivi dze, ne ye ame ɖe le wole kodzo ɖom ye vɔ ame ye wole kodzoa ɖom na, amea mele egbe ke ye wole zazã sem oa, ame yi ɖo la ɖe gbea gɔmea, ne amea wɔ vodada viɖea, ela te a créer problème, ana kaka be gbetɔ ŋutɔ tsã la te va atsi eme faa dzro. Heku ɖe gbegɔmeɖeɖe zu la nyenye ŋua, Aƒetɔ Tegbe egblɔ be. Kapela zu gbegɔmeɖela, le ɖo la ayi suku viɖe, ayi suku ba ɖo university axɔ agbalẽ mi woyɔna be licence alo maitrise ye nye agbalẽ ɖe ke ye ɖo na ŋusẽ dzi be nɔ be le ɖu tu ne egbe ɖe. Ne le te xɔa nene ƒe agbalẽa, egbeɖeɖe gɔme ƒe suku tsã li. Vɔ le míaƒe Togo fiya, megba li aleke o. Vɔ leke wowɔna kaƒe nana enye be ne ame ɖe tsi gbe be amea dzi be yeanyi gbegɔmeɖela le français se yi anglais me le kpɔɖeŋu mea, nene ƒe amea kaƒe le axɔ nene ƒe agbalẽa, wola kpɔ, wola test yewo kpɔ le awɔ agbalẽ ase yi ne kodzoɖoƒe ƒe teƒe gã ɖe li ke ye la va ava check nuɖe kpekpe akpɔ be nɔ be leke amea le ɖo ɖi, amea la te wɔ nene ƒe dɔa ma. Le agba yi kɔdzi tsã, woatsɔ la lé ŋku ɖe aƒu ƒe nɔnɔmea ŋuti awɔ test ɖewo nɔ kpɔ be ɖe leke le le ma ɖe mate ava tsaka nu o ma. Ne wova kpɔ be nɔ be fi ke le le ma enu wo nyo mate tsaka nu oa, yi kaƒe woanɔ nene ƒe agbalẽa ye la ɖo ŋusẽ be nɔ be ne wotsa le dɔ wɔm ma, problem ɖeke mate anɔ ŋuti o. Esia nye Aƒetɔ Tegbe Jean Claude, nufiala kple gbegɔmeɖela ɖedzesi ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe egbegɔmeɖeɖe ŋu. Etsɔ ƒe ɣleti ewolia ƒe keke gbãtɔe nye nonana vi ƒe kɔsiɖa nyui le xexea me godoo. Dukɔ Ƒoƒuwo ɖo kɔsiɖa anyi hena ŋkuɖoɖo nonana ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo. Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Tsevie Polyclinique ɖe nu me ku ɖe anonana ŋu. Tutu gbã, evinɔ ke le na nɔvia ŋutɔ ɖo la nɔ anyi nyuie ɖe. Ɖo la nɔ anyi le position ɖe me adzɔ. Anɔ nana via, wòla te nɔ anyi la na nɔvi. Wòla te nɔ anyi mlɔƒe le akpa ɖeka dzi tsã la na nɔvi faa. Eso leke dze edzi na wò ŋutɔ ɖo gbɔ. Le kpɔɖeŋu me, ne mi va le zã me fifi ye ɖevia fɔ be yeana nɔa, vɔ ŋgba ya te va si te be yedza trɔ va nɔ anyi ɖo azikpui dzi gbe anɛ anɔ. Vɔa le azikpui dzi be nɔnɔa mea, mi dze agba mía dadawo, mía nɔwo adze agba bena yewoanɔ nɔ anyi adzɔ. Ame ɖewo lia kaka wodzi vi ɖeka ku ve kpɔe vɔ wodzo xana. Egɔme be wosɔna ɖevia dana ɖe ata dzi ye woa ŋutɔ woanɔ bi va ɖevia gbɔ be wodza sɔ anɔ na. Vɔa nu nene be ɖo la nɔ ewɔ wò ŋutɔ ɖo la nɔ dzɔdzɔ ɖe. Ɖevia ye wòle kɔkɔ gogo ɖokuiwò gbɔ la sɔ anɔa nɛ. Ye mi ɖo la lé ɖevia ɖe ɖe bena ɖevia be ta míadze agbagba be ɖevia be ta ba nɔ míabe alɔa be ŋɛŋɛƒea. Ŋɛŋɛƒea fi ke tsia le abɔa me vea mea funu ɖevia be ta la nɔ ema. Ɖevia be ta la nɔ funu míabe alɔ ke dzi ɖevia be ta lea la yi kaka ɖevia be gbinu. Ne alɔa yi ɖevia be gbinu nene kpoa mi la kpɔ be ɖevia kɔkɔ na va na míawo ŋutɔ míabe niveau la va nua gbɔ. Ye ɖevia ɖo la kpa ŋkɔ ɖevi ko le na nua ɖevia la kpa ŋkɔ. Ame ɖewo la nɔ na nɔ vi vɔa ɖevia be ƒodome la gba nɔ ze gbadzaa so sigbe dzi nene ao. Ɖevia ɖo la glɔ̃ ebe ƒodo la kpa ŋkɔ ƒodo. Ya lɔa la nɔa egbi gɔme na ɖevia. Eta la nɔ funu keŋ gbɔ la nya be yele ɖevia nyuie ɖe be dza te nɔ anyi. Aƒenɔ Mensah gaɖe nu me ku ɖe nɔnɔme si me míana nɔ evi le. Ɖevia le ɖe leke be le na nua ɖo ɖevia tsã ɖo la lé anua ɖe ɖe mi gblɔna be la bonne prise ɖevia ɖo la lɔ lé anua ɖe ɖe tutu gbã ke ŋgbe ɖevia ba xɔ anua ɖo la sɔ anua asɔ te nugbɔ nɛ asɔ dzro nugbɔ nɛ kpɔa ɖevia ŋutɔ ɖo la hu nu gã ɖe ɖo la kpɔ be ɖevia hu nu la hu nua gã ɖe akpɔ be wò nu ya ekeke nyanyawo ke ŋgbe be la xɔ anua ye gake me ɖevia lé anua la kpɔ egbɔ bena ɖevia ma nyi anɔ be gbovi gogoɖogoevia kpo la nɔ nu me nɛ awo. Teƒe yibɔ ke kplɔ go ɖo ɖevia dɔ ɖevia ɖo la lé akpa gã ɖe le etsã ŋuti. Egɔme be funu ye sia nɔna funu ye ne ɖevia le dɔnua esia la te to. Vɔ mi va do ne dzesi be ame sugbɔ mu te nana nua ɖevia ye teƒe yibɔ wa yina eme yina nume na ɖeviawo ena bena ɖeviawo wo sɔna anɔ gbovia gbalo anɔ gbigbɔe le nume kakaka ela be le gbɔe anɔ gbɔe anɔ gbɔe vɔ nuɖe kpem le yi nume nɛ o la be le na anɔ ɖevia vɔa ɖevia mele na anɔ ɖe kpo. Ɖekpo be le gble eye va va na eme ye nana be ɖevi ɖewo le ne woɖewo le anɔ nu leke sɔ da ɖe kpɔa avi gbadzɔ. Gaɖe me wa eva tina kɔ na mi mi la vi ɖia be o ɖevi ya le do nuƒo na ame akpa enana anɔ vɔ akpe nye kpo be wɔna leke leke ao woɖo la kpɔ gbɔ be ɖevia ɖe ele na anɔa. Nene be nya ke va nana be ame ɖewo wɔ la kpɔ be la dzi vi la nɔ na anɔ ɖevia vɔa ɖevia evi nɔa ŋutɔ ba nɔa ɖekpo be la va wɔ abi. Ne ɖevi mele na anɔ nyuie ɖe ŋle lé anɔ nyuie ɖe wa ya nɔ be nugbɔ wɔna abi na evi nɔ. Donc míakpɔ enu wluwlui wɔwo gbɔ. Gaɖe me wa ame ɖewo la be wobe via ku be le ɖi ku kpo be le ɖi. Yewo le ne anɔ susu ɖevi ko mu dzi vi kpɔ. Tutu gbã wa míaɖe kuku na mía nɔ ku mía dada ko mɔ dze nu yɔ be nua ŋuti alo ne mi le gblɔ nyɔ leke ne woawo nyea woanɔ kpɔ bena ne ɖevi yɔ ɖe wole na anɔ ɖeviawo nyuie ɖea. Esia nye Aƒenɔ Mensah Kafui vixela le Tsevie Polyclinic ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyenyenyawo gbɔ kpɔla le Polyclinic Tsevie, te gbe ɖe anonana ƒe vevienyenye le ɖeviwo gbɔ. Anɔnɔ na via, mígblɔnɛ kokokoko be ne ekɔ vidza nɔe anɔa, menye be le akɔ ɖevia kɔ de anɔa nu mitsi wo ɖe kɔa aɖe ɖa, mitsi wuiatɔ ɖe kɔa aɖe ɖa o. Ɖevia ne nɔ anɔa nu didi ɖe gɔme be ne ɖevia dze anɔnɔ na etsi gbɔlo ɖeɖe koe dona gbã kafi nunyiamewo va dzena eyome. Te ɖevi ɖevia nɔ anɔa nu didi ɖe ye ne anɔ tsi vɔ le anɔa me nɔ woa, Ne ɖevia le nɔa nɔa kɔ ya nɔ se be anɔ tsi vɔ le eme. Kafie nàte ŋu aɖɔli akɔ bubu akɔ na ɖevia be ɖevia wòate ŋu nɔ enu nyiamewo keke. Ta ɖeviwo be akpadzia la, gasiagame ke edɔ wu ɖevia kɔa, eɖo la ɖu nu. Ya mele sigbe ame tsitsi be ne eɖu ŋde mea, eyi ga wuieve me eye wòtrɔ. Ne ɖevia gasieke me woxɔa dɔ ga wuia, eɖo la ɖu nu. Esia nye Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Tsevie Polyclinic ƒe numeɖeɖewo. Etsɔ ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke gbãtɔ ke enye ame tsitsiwo ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Woɖo ŋkeke sia anyi hena dukɔwo nyɔnyɔ ɖe ame tsitsiwo ƒe vevienyenye le dukɔwo me ŋu elabe tsitsi menya tsina o, si wɔe be tsitsi ƒe dzodzro nyea amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe didi vevie. Ɖe vevienyenye le tsitsi ŋua alo ɖe tsitsiawo hiã beléle tɔxɛa? Dumeviwo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Eɖo la le gbe ne etɔ alo enɔ alo tɔgbuiwo ne tsoe ɖoa ale be ne game ne aleke wonɔna dzidzime ma gbea ɖoa tɔgbuiwo ase ɖe gbɔ ye wò tsã nàtsɔ va kplɔ ɖokuiwò akplɔ vi ke nàdzi. Ne nuɖe le nye nugblẽnu le miaƒe mea, ele afia be nu ya megba wɔ ya o eye wòado se ɖe wò tsã nàtsɔ kplɔ ɖokuiwò le agbe me. Ka xoxoa ŋutie wotina yeyea ɖo. Ne Mi me te lé ka xoxoa nyuie ɖo oa, me kpɔ be yeyea tsã mate nya ati nyuie ɖo. Edze be míalé be na míame amegã xoxowo, ame tsitsiwo, míabɔbɔ ɖe wo gɔme ne woatsɔ nunya yi wonya ne woatsɔe na mí ne míate kɔ kplɔ mía ɖokuiwo. Ne míle be lé na woa, meka ɖe edzi be míame kesinɔnu gã ɖee ma ye míle lélé da ɖɛ loo. Le Afrika kaka na eƒea me wo ɖe fifia, ame tsitsiwo la sugbɔ ɖoa, mi le hlɔ̃ be míanɔ lãmesẽ me. Ke mi le lãmesẽ me, wole zã atike, wotsɔ wole sesẽ ɖea, wole mía me sigbe leke mía ɖeviwo tsã mi le anyigba dzi. Donc mi ɖo la kpe ɖe wo ŋuti. Mía encourager wo. Wo ya so mɔ me fifia, ame tsitsi ɖe zɔn va mɔtoa, wo ɖe alɔ le nɛ. Abi oh papa, mama, wo ya so mɔ me ya, makpe ɖe ŋuti wo sea. Misɔna ŋku sɔ kpɔna xoxotɔ be agbenɔnɔ ko wonɔ va yia. Va le fifi mea, mi ŋgba le sene kpekpe gɔme o. Ne nene be amewo kpata be nunya ko wofiɔ míawoa, mi mle be na wo oa, míakpɔ be xexea eyi tsɔtsrɔ̃ me vɔ hã. Ame tsitsiwoa, ehiã kokoko be woalé be na wo. Ɖo ame tsitsi ɖewo lia, eɖo nunya sugbɔ, eto nu sugbɔ me. Nuxlɔ̃amenya le egbɔ eye ne le te le gogo ame tsitsia. La te nɔ ɖoŋtsi ɖe. Míɖo la lé be ne ame tsitsiwo ku susu be ŋkewo nya ye mía ɖekadze alo tugbedze mí nyɔ oa, hafi mía afɔɖoƒewo míate zɔn le afɔ dzi ne míatse míate sisi be woawo ke nene. Ame tsitsiwoa, ame sia ame dza va to fu nui. Wolé be ne ame tsitsiwoa, nenye be wò tsã wò va tsia, neneke ame ɖe tsã la lé be ne wò ŋue. Ke esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go ku ɖe tsitsiawo ŋu. Tsitsi menya tsinɔ, ehiã be míalé be ne míaƒe ame tsitsiwo. Beléle ne ame tsitsiwo ƒe enya sia ye awu wotrɔ ya ƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu mide akpe ne miaƒe etodzinɔnɔ. Hafi míadzo le mia gbɔa, mía atrɔ aɖo ŋku nyatakakawo dzi ne miagblɔ be Hake wɔ gododo kple ƒugo nutome nyakakadɔwɔƒe ƒe tatɔwo etsɔ va yi le Tsevie. Etsɔ si gbɔna enye ame tsitsiwo ƒe ŋkeke nyui le xexea me. Miate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo le Facebook Tsevie Momond gba kple Radio Horizon kple Monde Fertile edzi. Yolumutala ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea. Nɔvinye Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ne mi.